Муниципалитетсене хушма укҫа уйӑрса парӗҫ. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Коронавируса пула республика хыснин тупӑшӗ малтан палӑртнинчен самай пӗчӗкрех. Ҫухатӑва саплаштарма Раҫҫей бюджетӗнчен Чӑваш Ене 272 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрса парӗҫ. Ҫӗршыв правительствин йышӑнӑвӗпе килекен нухратӑн пысӑк пайне тӳрех муниципалитетсене валеҫӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Чӑваш Ен финанс министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑватӑ уйӑхра илеймен тупӑш 85 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чи пысӑк ҫухату тӳснисен шутӗнче – Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисем.